Tumi alom la Sukhanjan alom hala Shillong pen vang ra Meghalaya pen akoryang banghini lapen hala inut do, latum training kedam hisap lo. Lasi laso video si neli nangtum aphan la vanpiklo, athema video along itum thekdam longthu abangke alang abangke kopilo ma kecheng abangke mul ya malis abangke lake massage. Te massage pute ladak abangke alang ma pacho benang nak na. Massage pute hala massage parlour along nami ba adon adon along nangle to ba. Anke aphi abang laso village akam si klem tha. Laso mulis ke kangtang ui ason de, kat ajat ethan ta kroikre aning hang aling latum ha kachelarji aphan si isi abangke mulis puta kipu do Hindi pen abangke. Lasi lahai aphan kepalarji aphan aning pachelarji aphan arlong kangsong kangtang si aphan si lahai ta press kevanglo mene pu alam lo. Ako isi dia along ke arjulong plot lo aphan. Yo laso brother aphan si arnam alam ne ke kethanji jongsi aning hang pute alang aning hangdetlo, lasi joborjosti abangke ne abangke thanthedetlo pute alang abangke ako pacho bai thu ta nang na. अपना बाइबल प्रचार कर रहा है, ये फसह का पर्व का बोलने। हमसे भी ब्रदर को इतना बोला, तो मैंने ब्रदर को बोला, "सुनना चाहेगा कि नहीं?" तो वो बोला, "नहीं सुनेगा तो मैं जा रहा है ना।" ना, ना, अभी ना। जबरदस्ती। ना, ना, ना। Lasi alang ta asap suk chok ke theklongsi itum thekdam longlo. Lapen hala suri chehang nangkok ta isi alang abang ta kechok damde ke dokok. Bible प्रचार, सॉरी का बात नहीं है, सॉरी का बात नहीं है, सॉरी का बात नहीं है। तुमको नहीं, तुम हाथ क्यों लगा रहे? Mane ladak asap ili ta nana ta kachedia seroi nangji pu a video abangsi neli ning matha. Athe mane pute dhorom si itum ke charvi ponbompo. Lasi ladak a video ilitum pen thekdam longlo, nana ta homan ke nang na. Neliphan ning oi ri he. Lasi neli a video lang checking pen elo lapu henlo hadak ke, lasi ilitum abang ta hala constitution aron ateng pen abangke secularism pulo, dhorom an abangke ajat ta itum ke rim long pulo. Tebonsi ladak abangke Hindustan thepikpo itum ke chinilo. Ladak abangke lasi hala practically abangke latum abangke alangtum abangke apak adhorom seta kachepangtang ning hang lapen virin tungte. Even Sanatan ta la. Thik lason thaksi laso video itum langdamlo. Athe mane itum abangke pirthe abangke dhorom do, political do, lasi kereng kenangsot apot bang kachongdatlo mene. Lasi langdam-etlo pule ilitum abangke la Christian atum abangke kopine akimi asonsi thekdam longlo. Ili hi ba matha la pula aron kimi abangke Christian atum si mandetlo. Athema dak ke India, Bharat abang ha kechengsi pen ba te Karbi atum abang ta ilitum abangke ha laso nonke Honghari pulo, laso ha barim ne dhorom si itum abangke karkli kaphiyo paduponbomlo. Lasi laso abangke kopine lo itum abangke hala sarlamthe do, "While in Rome, do as the Roman do," pu do. Thik lason thanglo, itum ke dak India ke Hindu adim ke si ke-ong apot, itum ma Hindu ateng klemdun nangji ma pulo. Laso keklem kechokche si nana ta tumi alam dokoklo. Athe mane ilitum abangke lapen lo, ladak ke Hindu abangke non BJP sorkar along ke alan prosar longle pulo, lapen asitin abang adhorom abang seta bang ta chinghonduk, ili ta chinghonduk la abangke. Lapen non along abangke jongsi emethang dhorom abangke komhek kaphere do, lasonsi kachepangtangtang lo mati. Athe mane dak ke itum society along ke itum abang inutvet do thekthe, no man can live alone pu. De. He or she has to live in a society pu alam do. Lasi laso adhorom chepangtang ajoine si atumi abang ta Sukhanjan along asonsi chepho nangkoklo. Athema la Christian ke bang adet pensi vangpo, kachongdat kachongtelo, keduk do, kephi do, lasi laso video ta itum thekdam longlo. Apo amen ta chechinine. Lasi nane kabuji halatum abang ta ini risomar le mate Bengali atum narkom lo. Apo ape aphan chinine oso si itum aphan nangthan pu tahai lo mene. Lasi lapen hala kethan abang ta haso evangelist lone, ba trainee ke-en abang lone, hala abang ta kethak do abang thekthe chot nang nasi laso video thalo. Alang thakdun pame non nepo nepe ke ne ke ave ne chechinidundedetlo te bang kanghonji si do tahai mene, la-an pupi a-video pa-viral. Athema hala kecheng along a-video theklonglo laso Bengali abang ta. Kaprosar ta nang keklem abang kemesen lo pon ta pu ta pu la. Bible प्रचार कर रहे हैं, बहुत अच्छा बात है, बाइबल प्रचार कर रहे हैं। Alang kopilo. Ingte laso Musalman aso abang nangphan arni pu nang Muslim ni ma pu. Alang dunji pusi puthu dak. Ti dun. अगर बोलेगा कि मुस्लिम धर्म ले लो, तुम लेगा? हाँ? तुम लेगा? चलो, अभी तुमको मस्जिद में लेता हूँ। प्रूफ करो ना, सच है। क्या सच? चलो लेके जाएगा। तो तुम जब बाइबल Ji puteng te laso atrini prosarok abang ke kopisi alang hala Jisu Khristo alam kethan atum aphan abang ke kepa-ongji kali, alang ma hapudun thuji pu. Lasi alang abang ta kechokche dolo. To alang ta inutvet ne Musalman dunji pu alang pudetlo to. Choklo lata. Siteng hala inut aphan abang ke hala pagolmen abang ke kopisi pacherop pon nang penpen ta. तुमको मस्जिद में लेता हूँ। प्रूफ करो ना, सच है। क्या सच? चलो लेके जाएगा। तो तुम जब बाइबल Resa ham dono jayega Musalman. Hala aphan ke keparu ponji pen. Lasi laso atrini pulo prosarok abang ta hala practically abang ke thekdamdedet. Hala alam abang than thekpekji. Hadak abang ke. Seta hala ke ladak ke pachobei ta dun nangnaklo. Lapen hala kopune lo em kethak dun abang ta ulta phulta lo, lasi practically thek pame atum abang si lahai abang ke klem nangji. Non alam abang ke. Lasi thek la, thekser te alam thekthe ta pham puta do. Lasi non itum abang ke kosonsi keklem pon ma, neli isi abudhi nangthanpo, neli abang ke dhorom do-an aphan ta hili kanghon kangjinso do pahuman. Lasi laso abang ateng abang si keklemdun nangji. Lasi hala English asar lamthe mo pen neli nangthan mati, "While in Rome, do as the Roman do" pu. Romans ateng si klemdun nangpo. Lasi ladak me itum thekdam longlo ningkan ko-an pen ne Christian abang ke akimi adhorom lo, ladak India along abang ke, lasi latum kachepa-ongji aphan abang ke, isi mondoli kesengji aphan, dan pa-ongji aphan, kacherap kachetoi pa-ongji aphan abang si nangklem nangkok. Lapen hala majority ke Hindu atum ke-onglo, lapen ladak Karbi Anglong ta Honghari atum si ong apo. Halatum abang ke kaphere thaidetlo, halatum abang ke la-an prasar pudamdedetlo. To la vangbomlo, lapen non monit atum ke nana ta chephere seroi adhorom do virdet na pu. Lasi lahai abang ke non abang ke la-an kopule ho, la-an prasar dam nangne pusi keklemkle atum ta dolo. Lapen non abang ke keklemji aron abang ke la-an nangnelo, athema lun dolo, kekan dolo, la phone along si do-etlo, a pictures do-etlo, lasi penang atum abang ke Christian atum abang ta keklem ponpe dolo abang ke. Latum abang ke conversion pusi non heta hala Delhi abang ta dodamlo Jantar Mantar along abang ke lake. Lasi Karbi Anglong ha bihek pen animism pulo, la animist atum abang ke non abang ke la census along abang to ke Honghari pu along abang si, ladak abang ke tikdunvek ne ta laso census along abang ke. Lasi lasonsi pathebo, lasi atum ya ghotona kachepho abang ke, lason abang ke nana abang ta chidia seroi nangpo, neli abang ta nangtum aphan choningrilo, nana kechokche ta kedokok ajoine si lapu nangnaklo. Lamthe ateng sam abang klem ateng si dak India det abang ke klem nangji lapu henlo. Kechengsi ason ason jornon, kaprosar pu gailo, kecho kereng ke nangkok apot, Arnam amen pen putame. Lasi bang along along abang ke Hindu atum abang ta bang pilot tabis jorpo, pine amurti hai ta kejor ta do halatum abang ta. Lata isi aprosar lo mene. Thek lason athak nangtum ta klem ponbomlo mati di. Pine hala Catholic atum bo hala rosary tangho, statue Jisu ba photo lahai dusi le, along along lason evangelist atum le kejor a-tracts hai. Lahai ta akejoi lo, ba hiri lo, Bible hai ke kejor longle pusitame hala Hindu ateng klemdunji pute, klemdun nangkokpo. Seta halatum abang ta kitab dopik mati, available chibulai ne halatum abang ke, athe majority pochoi po netum abang ke. Conversion ting ai ta nangne netum abang ke, pusi halatum abang ke hala Ramayan, Quran abang ke jorji. To, lasi lason abang ke itum abang ke hala practically abang nangklem lo ingta non abang ke la-an je kasiksak do lahai abang ke longle pute India dak ke virdetpo, ladak ke Christian abang adet pen apot virdetji pusi nana chepu. Lasi nana ta kachimunthi abang do nangji. Lasi inte Hindu atum abang ke kopisi keklemlo non abang ke. Hindu atum abang keklem ke la sadhus atum abang ke. Latum ke they just mo pen hala dak video along itum theklonglo kaningje abang. Ne hem along ta vangpik asadhus atum bonti atum. Halatum ke kopilo. Arnam ahirjume pikangpo ba pisi prosad ahormu do laso ke pipi do. Na, anke la long ang. Thik lason athaksi halatum ateng asonsi Christian atum abang ta Hemphu a-an do bodi. Chingvai nangpo jongsi chedonde te chedonde le kangthir ahormu pipi pute pilon lahai abang ke othap along klem le, klem le dia le. Seta halatum ateng ke while in Rome, Rome abang ke do as the Roman do pute ason thakthak pute halatum le prasad pu ason thakthak le Hemphu a-an abangsi along along pon nangpo. Lason asonsi Hemphu a-an ade pu pi lang lang po. Laso ateng pute hala Hindu atum pen kacheton chetonpo, mo lam chedan non kachepu non homan po. Nangtum ne prasad pipi ke. Thik lason thang le atum Christian atum ta prasad kipi ke ateng lo labang ke Hemphu a-an pilo. Lata bang ateng kaprosar lo. Lasi lasonsi itum abang ke practically kedan nangpo. Athe mane atum ke ghotona ta henlo, Lason klemdunde mati India det Bharat abangke. Aron do pusitame, dei. Hala kopine abangke nangning hang linglo pusitame klem thap klem phruret pusi bang ajahak deng matha do tahai. Lahai mo pen neli nangthan mati. Bang pachobei ne pine pu apo aphan ke hiri chechinine pu, oso jangre ne jangreng lo ne. तुम्हारा फादर का नाम बोलते नहीं जानता है। Here jigesa. হ্যাঁ, here ji. Ko father ka naam jane na. Baba naam jane na. Ko father pu meaning ta do bo. Hala Catholic atum bang father pu ta do. Laso alam ta do yo. Father amen chechini ma pu, chechinine pu. Lason do o. Lasi lahai alam abangke ingsai pamesi, lahai ilitum abangke kachethan chimum nangpo. Lasi klemji pute ilitum abangke direct nangnelo non abangke, atumi sonsong ke la direct pensi lason chebhong nangkok la athema de. Athema atum ke yang ingtang ui ai, hadak adim si kapressure dam, hula rong atok ni kono nong ke kaphere. Dei nong ke town alongsi, isi Bokajan town alongsi kapressure la abangke. Lasi alangtum abangke risk enpiklo, la nangtoidun atum abangke, Christian abang ta flop detlo, atumi lason son a training kipi son son abangke. Suri chohang nangkok, suri chohang ta isi le bang on behalf of Christians abangke. Lapen Musalman ta dunthu yu ta inut training abangsi. To alang suri kechohang abang lapen hana Jisu Khristo le pu le, nangkecheng ar-e le, nardep ta arvi ta chipi thi pu alang kachepabilo mene. Seta hadak abangke suri kehang abangke intentionally abangke alang chokche ke lapu hana. Message pusi pu mati. Message akam abangsi ladak kevang pu koryang abangke. Lasi lahai kepachobei dokok abangke kaphere ta dokok. Lasi kaphere do a training a pastor atum abangke ba lason evangelist tangho ba prosarok atum abangke lahai kaputhai abangke risk pik. Lasi non neli nangtum aphan nangchiningridun ke lapu henlo. Lahai non ove kimi atum abangke direct direction abangke lahai ke prasar dam nangne. Athema non along ke phone along abangsi Jisu Khristo alun dolo, kardom kardi dolo, ladak Facebook along, YouTube along abangsi lahai pensi prasar nangpo, ba Hindu atum ta prasar lo. Lapen jongsi hala practically prasar pute mo pen neli nangthanlo, la Hemphu Jisu Khristo lason aprasar le pidam nang nang ke equally dampo, bang ateng dampo. Lasi neli laso video chokchokche ta hala comment along nangthan tha. Neli jongsi chokche ante neliphan ta neli diya det tha. Lasi neli la chihek pen laso video latum aphan bonda lo, athema tumi abangke lason non evangji aputhak abangke itum le dhorom pen kachebhong chechok do-o na pu alam lo, lapen aningkanvang na dobomlo. Lasi neli abangke dhorom abangke nana respect nangpo, nana ta lasi neli thihek pen laso video nangman. Dei jongsi chokche do-an pute neliphan ta neli diya pon tha. Thank you.